Бүгүн биһиги Нам улууһун Аппааны бөһүөлэгин эдэр фермеригэр ыалдьыттыыбыт. Ариан Винокуров аҕатын Захар Васильевич хаһаайыстыбатын тутан хаалан, күн бүгүн салгыы сайыннарар туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар эдэр киһи. Биһиги биэриибит түмүгэр чэйдиир үгэстээх буоллахпытына, бу сырыыга минньигэс астаах хаһаайка Варвара итии чэйдээх остуолуттан саҕалыыбыт. Варя Ариан Винокуровтар быйыл ыал буолбуттара 10 сыла. Талбыт курдук икки кыыс, икки уол оҕолоохтор. Бу куораттан көһөн кэллэххит. Хайдаҕый Варя? Арай туох дии эйиэхэ? Ариан дэриэбинэ көһөбүт диэтэ да? Аты эппитэ дьигинэр аттаҕа дьэ. Икки сылы быһа. Көһүөххэ да көһүөххэ диэтэ. Антон дьиэ туттуохха хайыахха диэн былааннанаммыт көһөн кэллибит. Анараа миэхэ туох ыарахан оһоҕосута. Бэйэм оскуолаҕа хайыбын, садикка таһабын, ылабын. Ыарахан этэ. Ата Ариан нар манна кэлэ бара сылдьар буоллаа дии, ол иһин киһиринэн сылдьарга дии. Киһиринэн да сылдьар ыарахан. Отон тыаҕа кэлбит үчүгэй буотах да көрбөккүн да ба Үчүгэй. Оҕолор манна биирдэ ойдулар даҕаны таһырдьа баар буола түһэллэр. Куорат курдук буотах буода. Ариан кэргэнин наһаа поддержкалыыр эбиппит да. Это кини бар буоламмыта дальше олорон айдан истэхпит. Тэ хаайыстытар биһи уруккаттан бу семейный тохупула бизнеспит үлэбит бары бииргэ хамнаннахпытына хаятахпытына эрэ хайдабыт үлэлиибит диэн барытаннык бары бииргэ үлэлээтэх бары бииргэ түһүнэн үлэлээтэхпитинэ биир биир тыа хаһаайыстыбата үлэлээтэххэ биир ыарахан хаан баар. То уонна бу хаамый бу манна көһөн кэлбит куораттан манна кэлбит диэн мин табаҕа санаам бу оҕолорум манна аттыбар наар баар буолаллара уонна бэйэм курдук үлэни хатыыр Оттон чаҕыйбат, чугас чугас буолалларыттан хаамай бастакы сыала ол ол буллаа дии. Уонна бу тылбытын сүтэрбэккэ холобура куоракка баран нуччалыы хаҥарар буолбуттар манна оҕолорум бэйэбин кытта хахалыы хаҥараллар хака хака уроктара бааллар хака оскуолатыгар сылдьаллар хака дьыссаатыгар сылдьаллар диэн. Уонна били туох диэх самостоятельный буолаллар оскуолаҕа бэйэлэрэ кэлэллэр куоракка буоллаҕына обязательно таһыаххын наада уонна туох элбэх буолар куттал холобура куоракка манна да иһин инньэ-кэннэ биллэр. Оттон уонна бу мин уонна бу бу здоровый питание диэн өттүнэн эмиэ хайыахпын баҕарабын. Дэриэбинэ бу оттон біз сүөһү ииттэрбит бу гылаахпыт иһин эмиэ онно наада диибин мин тоҕо диэтэргэ билин кэлии эттерин оттон тыгырылар онтон таххалар диэн саныыбын. Куһаҕан хаачыстыбалаах туохтар. Бу бэйэбит аспытын аһаатахпытына аһаатахпытына биһи турукпут үчүгэй буолар туһун бэйэбит астаах буолар буолбут. Хаамыттан биһиги бу доруобуйабыт бу манна сытар буоллаҕа дии. Бу холобура күөгэй бэйэ киэнэ, арыы бэйэ киэнэ. Ариан олох кыраһаабысаны ылан да. Хайда бисибиккитин? Хайда бисибит ди. А то мен коркол лиһи жамын билистааммытын кытта. Общий подругата билиһиннэрбитэ ньахал көрөөт үлээбитэ. Вообще армия мин бараара дьибитим. Көссен бараммыта. Передумал дигин. Армия хаалан диэтим да. Ата кырдьык наһаа дии уп-уһун көбүс көрүҥүөхтээх. Варяны көрө баран киһи кырдьык хара хатанар дии. Ата Варя эн көрдөххүн бастаан Ария уол оҕото да. Уол оҕото уол. Кэпсээн эпсээн, киирэн тахсан. Аҕабын эмэ чаҕылхай олоҕу олорон аста диэн оннук буолла. Кинини бары бары билэллэр. Бары билэллэр уонна бу кини кэнниттэн бу кини олорон аас кини олорон ааспыта диэн бары бары билэллэр көстөр олоро үлэ бөҕөтө оҥорон ааспыта. Бэйэтин кэнниттэн бу кэнэҕэски ыччаттарын хаалларан хайаан мин эмиэ билигин оттон баҕа санаам диэн оннук мин мин олорон ааспыппын дьон өйдүү саныылларын курдук көстөрүн курдук билэллэрин курдук туора олорон ааспыта маннык дьоннор олорон айан тутан да тугура хаалларбыт киһи диэн кэнэҕэски фермердэ би былыраллар диэ былыраллар Илья миигин аҕам хаһан даҕаны оннук хайаабат этэ. Оннук ол фермер буолан хайыгыы диэн хайаабат этэ. Бээн билэргинэн бээн тугу билэргинэн харыттыыр этэ. Мин эмиэ оҕолорбун оннук иитиэм этэ. То главное били навыктарын то хайыннарым холобура ким ханна хайаатааны хайа булла. Онно отто урук-уруккаттан баҕа санаам этэ тоҕо диэтэргэ мин бу элбэх оҕолонорум диэн. Анаар оттуур тахмын мин балтылаах эрэ буоллаам диэн. Кыыс киэбит эрэ. Балтым та кыыс буолла диэн кыыс аны хара үлэҕэ дьоп була. Мин хайыны быһа оттубун оттубун аттыбар элбэх оҕолоох дьоннор кэлэн түргэн баатык оттоон бараалаллар. Онно олох инньэ иирэтин бээн бээн мин элбэх оҕолонно мин олох мин оту мин кыайар буолам диэн. Маҕан алаат. Мин оҕолорум лааттахтарын отырура. Ата улахан көмө дьон буолуохтара дии. Эдэр ыал тыа сиригэр олохсуйарга сананан, биир бастакынан олорор дьиэ туттубут. Бэрт улахан дьиэ ыраахтан дьэндэйэн көстөр. Вай! Иккис сырдыктаах дэнэр буо дии. Билигин дьоннор бары маннык туттар буолбуттар дии. Ага. Наһаа үчүгэй дьиэ дии да. Дьэ бу хаста хастаах дьиэни эрэ? Тоҕус тоҕун иккилээх. Быйыл киирэбит. Онтон уонна бу уонна туох бу туох улууспут эмиэ көмөлөспүтэ. Комплексное развитие сельских территорий программа кэсиэтим. Онтон мен көмө оҥорбуттара. Онно мен махталбын тириэрдэбин. Ким проектаабытай дедиҕин? Кэргэммин кытта бииргэ. Готовый проект булбуппут. Аны уларытан тилэритэн. Уонна нам диэн хаам үчүгэй диэн газтаах боллаҕа дии. Хаам үчүгэй ол дии. Да, Алия, бу, говоря, ну, манна түлүктэр бу заказ, заказ оҥоттордугуттар. Заказтан. Кыалаах бай дии. Кыалаах. Алаас буоларын тухары Мин бу маны харайты хараазы, ваа, индиити манта хараазы, төһө хаччы бар Билигин осынын за красоту киһи хаччы төлүүр дии. Оннук эбит да. Оннук эбит. Ой, наһаа шейдиэ. Оччоҕуна манна аҕай ыйынан манна малааһын буолар да. Буолар. Оһуобай дии. Ити киирэхтаахпыт буланнаахпыт. То условия бар буохтаах буолар хаайыстыта тэрийииргэ диэн оннук үчүгэй условия бар буолта киһи үлэлиир уже туохтаах туруктаах буолар була. Туолен бастаан бу туохпун Дьиэҕин? Дьиэбин дэһэрдим туонна хаайыстыбар да сүллээн иһин Дьэ хаһаайыстыбаҕа дьэ күүстээхтик дьэ ылсан үлэлиигин буо дии. Условия тэринэн баран. Условия тэринэн бэм дьиэлэнэн баран. Захар Васильевич кэргэнинээн Федора Еремеевналыын 1996 сыллаахтан хаһаайыстыба тэринэн, ынах сылгы сүөһү иитиитинэн дьарыктаммыттар. Икки өттүттэн дьоно биэстии ыанар ынах биэрэн, хаһаайыстыба тэринэллэригэр олук ууруллубут. Дьэ онтон ыла үлэ-хамнас күүстүү оргуйан, муҥутаан 127 төбө сүөһүгэ тириэрдэ сылдьыбыттар. Ол иһиттэн ыанар ынаҕа 52 төбө. Захар Васильевич Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, агропромышленнай комплексын бочуоттаах үлэһитэ, Российскай Федерация үтүөлээх фермерэ, государственнай бириэмийэ лауреата. Кини олоҕо, үтүө аата, үлэтэ-хамнаһа ыччаттарыгар салҕанар. Ариан баазата Аппааныттан 15 километр тэйиччи сытар. Ол да буоллар суол-иис үчүгэй буолан, сүүрбэ мүнүүтэнэн баар буола түһэҕин. Ариан, бу ким диэн сиргэ баарый баазабыт? Бу колон өлбүт диэн. Колон өлбүт диэн. Аата да үрдээх эбит. Барытан инник ааттаахтар. Да? Мин ааттаабатах туһум. Өбүгэлэрбит ааттаабыт. Кулун өлбүт, өссө ким диэн бар диэбиккин Өлбүт, атах тостубут, ырбаҕар, чугас-чугас сирдэрбит. Эбэ диэн бар. Ыраатта бу эбэ диэн сайылыкка сылдьыппыт, олоруппут. Ол биһинэ уотах ата. Онто бу көрөммүт көрөммүт, бу чугаһын, уу чугаһыгар инде бу милиция уутун таһыгар таламмыт, аҕам талан манна олохсуйбуппут. Ыраатта хайылык ара курдук сылдьар Айылык ара курдук сылдьар били төптөрү киирэбит хайыыбыт онтон сүөһүбүт элбээн дэриэбинэ сөбүлээбэт буолбуттар ол иһин туспа таххыбыппыт ол иһин би сайылык диибит таан быта уже зимник по манна же кыстыыбыт ол иһин наһаа үчүгэй туспа бэйэбит бэйэбит олоробут Ким битим эһэйдээбэккин да ким да хараҕын албат сииһилэрбит диэ Ибо уулаан кэлэхтээтилэр быһылаахчы ити субаттар ди субаттар Бүгүн халлаанмыт халаас буолбут. Дьэ билин киирэммит биһиги Ариан Винокуров хотонун көрүөхпүт. Ариан бу хас сыллаахха тутуллубут хотонуй? Буоларын туттубута. Эй, хабы. Сабыс саҥа дии. Оттон аҕам хайдах хотоҥҥо үлэлээн хамсаан кэлбитэй? Саҥа хотоҥҥо хатыга? Ол ол ба. Эргэ хотоммут ол турар. Былырын умайан хаалбыт. Арҕата. Эн очети умайбытын кэннэ бу хаҥа хотон туттубутун ду или уже туттаа дьэрдин? Тутта туттар там де. Хатар онно туттуупун диэбиккэ. Барыта укка быдьанахтаан. Уай, ото. Бэйэн отут оккуччи? Аа, бэйэбит оппут. Мин хаашыгайда олох. Уай, олох көп күөхтие. Онно хытты мардыын олох. Быйыл айылҕа үчүгэй. Ханаатым диоҕолор. Туран. Быйыл айылҕабыт туран баран өлгөмнүк үчүгэйдик оттоотубут. Олох хыл кыстыыр аккун буллун. Бар. Хоп, көрүн бу, уоттара манна бар. Хотоҥҥо киириэх иннинэ маны баттыыллар. Хоп. Хайа? Кыйбатым. Дьэ. Аны бартын баттыр-баттыр онно. Онтон бүтэн баралларыгар аһаллар. Хоп. Иһирдьэ киирэн тугу да араарбаккын да холбообоккун даҕаны. Оо, дьэрэ. Хайа Риан? Сухой баҕайы дии. Кураанах баҕайы дии. Ыпырас, кипкин. Хайана? Оһуобай дии. Хайда сараадьылаах эбиккиппытта? Сарда радио истэн накыллар. Э. Да. Уонна хас мөлүйүннээх эбитий да бу маннык хотон дьэ? Оксана грант көмөтүнэн ылбытым. Минсельхоз. Министерство сельского хозяйства онон хайаабытым. Бу хотону мэргэрэммин оттон ыксааммын туол конкурска киирбитим. Онтон табылла да табыллыма да диэммит киирсэн хайааммын та. Оны үс нөмеринэн киирэн бараммын ылбытым диэн. Ариан, эн тохта дьиэ кэргэн грана этэ дуу или агростартапты? Семейный. Семейный. Мен агростартап ылбатаҕым. Эн очо семейный, оччоҕуна семейныйга хас мөлүйүөн ылбыккыный? Уон. Хэтте курдук. Хэтте мөлүйүөн диэн. Оччоҕуна бу барыта хэтте мөлүйүөҥҥэ тутуллан таҕыста. Бу хотон 5 миллион тухта. Онна трактор буту. Көрүҥ эрэ бу туруктара бу бу төрүллэр бу ди. Эһиэннэрэ Үөнэр нахтар. Харалар ди. Ата бу бородовун эмэ тупсарыктаахпын. Учук. Бу хаҥа бык производитель атласпыты. Хаамыллардыктаахпын. То условиям договорын төмүн биэһин ынах хатерирдиэхтаахпын. Онна тоҕусуба сүөһүбүн эмэ элбэтиннэриэхтаахпын. Онно породовун хайыахтаахпын, тупсарыктаахпын. Миэнэ биле бэйэбит урукку тохтор буола. Бу хас миэстэлээх хотонуй? Бу биэһин. Ээ. Этэн арый даҕаны арый улаханы туттухтаах хаалбыт дии. Билин кэлэн не диэн. Оччолорго хайдара хотону мэргэрдэ биэһэн да диэн элбэх курдук этэ да санааҕар. Ээ бу быйылгы Танраами хотоммор турдахпыт ти. Ол аннар расчеттаабытым. Билин өссө туттум диэмин хайыдьам. Бэйэн үлэлиигин Дарья? Үллээн бу. Да? Ата билин бу холго төсүппүн кэттен дьону үлэтер туохтаах дьом. Принцип принциптаах ти. Та химмир оттон химмир үллэһэбин хыдьаһабын. Көрбүн маннык тэпки үчүгэй баҕайы эбитти. Бүттүттэн туран. Хас үлэһиттээххин эриэн? Хас киһи үлэлиирий? Тэн в среднем үс үс төрт киһини тутабын. Уонна ийэн манна олорсор дии? Бэбит кэлэ мир көрө бара дьон. Ариан, бу илиигин дэннээбит кине таҥан дии дэннэмитин дии. Аха. Эдэр кет кет тоҕо ми хула. Барта кота хата болу дии баттаҕын. Это болду. Кота хаттан куттамаппа. Бу илиигин ити хас сыллаахха уонна ханна дэҥнээбиккиний? Тоҕон тоҕус сыллаахха оттуу дьоммун. Аласка. Пресс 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 подборщик. Ай айка. Это главное тыыннаах план. Отон кэди. Ата ине жигин жигин гынан баран. Хата техника безопасности тутуспатакында. Тон барда даҕаны. Мен урук-уруккаттан пресс подборщик көлләммит хаддар туохпун хайасыппын. Билэбин дьаһанабын. А, вниманиябын өтөрәсиппин хадахт. Э. Бу ынахтарын түкү барахсатта наат көйдөр жикинилер. Хас ынахтааххыный манна? Манна 38. Биэһэҥҥэ тэрийдиэхтааххын буой дии? Тэрийдиэхтаахпын. Улахан үчүгэй ынахтар дии да. Нормально. Ол оҕуспут турар. Эйиэнэ чоҕуна оҕуһунан дии. Оҕуһунан. Сиэмэлээһин суох диэ. Та сиэмэлээһин эмиэ хайыыбын оттон эмиэр туох бар оҕус тутаҕын. Та сыаны расчеттаабатахпын. Та өссө аныскы хотоммор бар буолуо диэн. Ата иэнэ бу туохчи биэһэн миэстэлээхтин кыракый оҕус буолла дии ол иһин чөкө. Бу маннык хотону биһирээтин ду көр бу аныгы хотонор бу манныктар ээ. Ата бу урук уруккаттан биле ыраатта хотоммуннарбыт хап хараҥар буолаллар дии. Ол ону олох сөбүлээбэт этим. Кобус хараҥа аны туох кып-кыараҕаска ол иһин бу бу оннук сырдык буоллун диэн бу оннук күн өттүттэн бу туохтаах түннүктэрдээх. Ынырык сырдык. Элбэх түннүктээбитим ол иһин. Шей. Хадыр хырдыкка лирге да шей Хырдыкка лирге көхтөөх таҕын болар. Это ли хадыр киһи киирэн разы эн хотоҥҥо разы мин хырдыгын ырааһын уонна хадыра ыраас баҕа кураанах баҕа дии кыһын сиигирбэттэ. О, нормально. Шей. Наһаа бутуох хотон мас хотон курдук ботах. Шей. Уонна се биир хотоҥҥо тохтор тураллар дии. Надо субайдар. Субайдар. Бу бу көрүҥ эрэ, өссө кууруссалардаах. Ати бээбитигэр. Бээҕит сиргитигэр диэ. Сымыт. Бээ фермерствоҕа кэлбиккиттэн бу фермер буолбуккуттан кэмсиммэккин. Ох. Оҕор даккаттан билэр халаам бу дии. Билэр буол. Ата куоракка тугу үлэлии сылдьыбыккын? Куоракка да, то куоракка бэйэм идэбинэн үлэлиһирдиутум. Юрист. Автоюрист тэрилтэ эрнаһдьыбытым. Билин да бар. Ээ. Оннук үлэлиһирдиутум. Тараатта мин ты хаайсытын тугу көрбөт этим. Перспективаны де. Перспективаны көрбөт этим. Анда 14 сыллаға тэрнам ди. Бэм хаайстабын туспа. Э, ол юридический тэрилтэ. Anta хох, манна хаайстабын кэлини. Хылгыларна хаддьыбытым баста. Э. Хылгылардаахпын. Хылгыларбына хаддьыбытым оттон бу. Ағам хох буолбутун кэттэтэ сөйөлөрбүн ылаам ди. Оттон да, ты хаайстаты перспективете хох чехан ыһырыттым дигин ди. Хайда хабити оттон жигер. Ата жигер мен ағам бар дааны тох үт ханна батаралларын хайыр үшөдү көтө иннин кеннин билбакар таам ди. Бар да бар. Бар да бар туттараллар туттараллар. Мин яратты көрөр дахпына нар били барда еске тоққа куска барар курдук этэ. Билин олно хонторулаатылар ду хантах тутан кеминен кэлэр хамнас курдук. Ол иһин хин үллэх кахап. Ту кыһыҥҥа түтөр хан хос олону айыкканаада. Тугур токкуйдукка наада диэ. Та токкуйду. Эдэр киһи токкуйдукка наада. Холобура биир ынагы кэтээн баран олормуохха наада бу. Кыһыҥҥы түгэр эмиэ тура атын салааны көрүөххэ наада буолуо дии. Маннык сырдык, ыраас хотоҥҥо киһи үлэлиэх курдук. Уонна бу хотон саамай сүрүнэ диэн кинэрии намыһах гыммыт, бэс сүөһүлэр бэйэлэрин тыыннарынан сылыттыннар диэн гаас игин суох. Уотун көрүҥ бу экономичнай аныгы лампалары уурбут. Уоннаттан уутугар буолла ити көрдүбүт, 10 кубтаах цистернэлээх. Онуттан мантардык туох нааданыйда киһиэхэ? Кай наһаа үчүгэй олох. Хадар киһи окко хытан манна кыратык да мэниктээн ылыахпын баҕарабын. Бу. Ото бу маны тугу хуохчи? Күлүүһэ ки Мариян? Иһиттэ. Э, иһиттен дии. Аа. Үчүгэй баҕайы дии. Аныгы дьоннор хотон, аныгы фермердер хотоннорун түннүгэ маннык евро. Биэрэргэ удобный? Олен улахан көмөтө. Били табыгастаах буоллун диэн улахан түннүктөрү турурбут. Олох наһаа үчүгэй бу от хыта. Э, Şöyle. Бу Өдө худобный дида көрө. Э, буну югара ханы битта. Это бәйте чепчики байтык ахар Кири. Tağa takkamut. Aslında hiç bara күнү bir kanka da Инакендин кендевич бу хаастыба гол элдир үчүгэй да. Ha şu etti. Güller uğrattı. Beş yıl battı. Камнахан үчүгэй, олорор условия үчүгэй. Условия үчүгэй. Камлас яй гана тура. Барда. Туох да суох. Аһыл ас-үөл үчүгэй барыта. Үүт, эт барыта дэлэй, барыта баар. Онтон бу киһиэхэ туох нааданый да? Туох наада буолуо эт. Аадьы олорорго. Оны та киһи кыайар үлэтэ буо да или? Кыайан, аадьы уксаабакка. Туохкуту кыйдар буолаа. Оннук ээ. Маннык үчүгэй халгыҥҥа, айылҕаҕа да? Онно хайан өссө үчүгэй манна. Күп-күөх буолар барыта. Хас тонна от турар бурулуоннаах? Сүүстэн тахха. Кыстыр отун бар. Бу сеновалы хаһан туттубуккуный? Бу аҕабыттан хааллаа мин реконструкциялаабытым былыры. Бу сеновал бар буолан туох буода киһи от качествотын сүтэрбэт буоллаа дии. От качествотын сүтэрбэт онно туох харынньык гынарга үчүгэй кур кур курут дьай хааларга ол бура өҥ дьыл буоллаҕына өлбөҕө оттоон бараҥ манна хаалаан хаалларан биһаҕын Тохтобулбат. Тохтобулбат. Эм аҕан эппитин дии урут маннык от Э, рулонта баччаки хаалар диибин. Рулонта халбара таһырдьа кыстыырын бохтун биле оннук хатыйан таах быраҕаллар этэ. Мин була бу билим бу сеноваллаах буоламмын бу ол оттон бартын бартын туһанабын. Бартын хийбит. Онтон оттуур сирин мантан төһө ырааҕый? Оттуур сирдэрим ырахтар була. Мин бэйэм оттуур сирим уопсайынан аҕыйаха. Эти арендаҕа Тулуга баран оттуубун мобильнай бригаданан. Онно оттуур сир чугастыы анен даҕаламмын эмэ оҥосто сылдьабын. Бааһыналарбын эмэ чугас оҥорор. Тоҕо диэтэр транспортнайдарга транспортнай расходтарга наһаа элбэх. Расход. Расход. Это үп хаччы барара буолуо дии. Наһаа элбэх барар. Сир тиийбэт ол иһин ити тулагыайын бараҕын да? Нагон кэлэн истэхпитинэ бааһыналар бааллар. Хас гааны? Хас Алтуонча гааны оҥосто сылдьабын. Оттон хороҕор билин ыһабын, хороҕор ыһыктаахпын көрүлээһиҥҥэ программаны хайабытын көрүлүү дьон. Бастакы очерет көрүөтэ буоллаҕа дии. Корму производство программатын эмичи трактор бутун улахан. Бэйэм трактордарым кыайбаттар эбит баан үлэтин. Улахан 12 бүйүрдээх трактор бутун. Оны тойдуан баанаҕа үлүү. Эн эбии сыһаҕын буллаа дии? Эбии сыһаҕын. Сенашка индианда үлэлиигин да? Зеленкаҕа атты сенашка. Быйыл үүнүү хайдаҕый? Быйыл от үүнүтэ үчүгэй. А то туох кэнэ зеленка кэнэ мөлтөх. Тугу мэллин дуһуохту? Аты сүөһүлэрбин мэччиттим. Ыһан бараҥын онно киллэртээн ыдээсин да. Оччоян холобур элбэх сыллаах оту иин ыһан көрүөххүн сөбөбүт Тындык тоол аннара баһан лабан да бэлэмниичэ. Көрөр бу утары Үүтүн сыаҕа турар да? Үүт сыаҕа. Диэн үүтүм сыаҕар билин оҥостубутум. Оҥоһуллан турар, бэлэм турар не оборудование гынныахтаахпын. Ол ата эн холобура бу хайын устата бэйэн үүккүн хобокка ыыттын быһылаахта. Хобокка ыытабын. Онтон эһиилгэттэн бэйэн оҥорорун, бэйэн астаары гынаҕын? Ото былааҥҥа бар. Ол иһин бу эн холобура үүт сыаҕын оҥороргун буоллаа дьибээҕэр. Хыллааҕы үүтүн былааны төһөнүй? Бэйэм бестон. Толордун да? Почти толордум. Өлүүн даҕаны ылбыт бүтэр эрахт. Мин ынахтарбын ыһыдьам. Ээ. Бастакы төрүөҕү хаһан күүтэҕин иэччэҕина? Бастакы төрүөҕү дьэ. Хаҥа дьыл кэнтэ. Тохсунньуга дьэ. Ариан, оччоҕуна иннигитин дьэ туох былааннааххыный? Инники былааным диэн сүөһүбүн өлбөтөбүн, сүөһүбүн өлбөтөрбөр өссө улахан хотон тутуохпун наада диэн. Уонна ол иппин туохпун бары бэм оҥорон таһаарыахпын баҕарабын. Оччоҕо мин өссө үчүгэй өлгөм дохуокка таххам буолла. Ол аата иһин тыа хаһаайыстыбата дохуоттаах диэн өйдөөн эрдэҕин дии. Көр Ариан, үлэлээн истэххэ ынырык элбэх тахсан иһэрэ буолуо. Былаан, былаан элбэх киэн. Сиэһэ аһылы бэлэмнээһиҥҥэ билэлиибин диэтин бытта. Чэ, эдэр киһиэхэ барыта табыллыаҕа. Дьэ бу курдук Ариан Винокуров үлэлии-хамсыы сылдьар. Тыа хаһаайыстыбатын курдук ыарахан салааҕа хорсун эрэ киһи ылсар. Онтон Ариан туруоруммут сыалын ситиһиэҕэ диэн эрэнэбит. Кини холку майгыта, үтүө санаата, киэҥ сахалыы толкуйа уонна үлэттэн толлубат кытаанах санаата аартыгын арыйа турдун.